Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Снежана Тимофеева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗп хула депутачӗсем пӗрремӗш ларӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Чи пӗлтерӗшлӗ ыйту – Шупашкар пуҫлӑхне суйласси. Куславкка тӑрӑхӗнче патша пулли ӗрчетеҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшсан Эрн Сультанов вӗсен йышне пин хӳререн те ирттересшӗн. Шупашкарти Кванториум хушма пӗлӳ паракан сайт хута янӑ. Ун урлӑ кашни кружока ҫӑмӑллӑнах ҫырӑнма пулать. Республикӑра 26 районпа хула, кашни хӑйне евӗрлӗ. Пӗр ҫӗрте промышленноҫ, тепринче ял хуҫалӑхӗ аван аталаннӑ. Виҫҫӗмӗшӗнче туризм валли лайӑх майсем пур. Экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли пилӗкҫуллӑх программӑра ҫаксене йӑлтах шута илнӗ. Чӑваш Енри экономикӑн Аслӑ Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче унта палӑртнӑ хӑш-пӗр тӗллевсене уйрӑммӑн тишкерчӗҫ. Улатӑрта пурӑнакансен йышӗ ҫулсеренех сахалланса пырать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 406 ҫын урӑх региона пурӑнма куҫса кайнӑ. Республикӑри хуласен хушшинче ку кӑтартупа Улатӑрсем виҫҫӗмӗш вырӑнта. Экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӑн комплекслӑ программипе килӗшӳллӗн ҫул-йӗр хуҫалӑхне ҫӗнетме шутланӑ. Индустри паркӗ патне ҫулсем тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 63 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Сӑрти шыв управӑшне каяшсенчен тасатма палӑртнӑ. Ку ӗҫсене туса ирттерме Улатӑрсене 27 миллион ҫурӑ тенкӗ панӑ. Шел пулин те, хальлӗхе шыв управӑшне тасатма пуҫлайман-ха. Сывлӑх сыхлавӗнчи хирурги комплексне, инфекци уйрӑмне тӗпрен юсасшӑн. Культура тытӑмне те патшалӑх хушма пулӑшу парать. 1911 ҫулта никӗсленӗ икӗ хутлӑ хула училищине, тӑван ен музейне юсама 33 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. 2022 ҫулччен ӑшӑпа тивӗҫтерекен блокпа модуль котельнӑйӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Улатӑрти механика завочӗ Раҫҫей чукун ҫулӗсем валли таварсем кӑларать. Кунта пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен урапасем кӑларма пуҫласшӑн. Таварӑн пӗрремӗш партине тӗрӗслеве ӑсатнӑ. Хальччен Раҫҫейре вӗсене ниҫта та кӑларман пулнӑ. Экономикӑн Аслӑ Канашӗ Улатӑрта аталантарма монохула программипе ҫине тӑрса усӑ курма сӗнет. Канашӑн ҫитес ларӑвӗсене вара муниципалитетсене тухса ирттерме палӑртрӗҫ. Вырӑнта ҫивӗч ыйтусене асӑрхама та ҫӑмӑлрах, татса пама та меллӗрех. Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Республика. Авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Ен Республика Пуҫлӑхӗпе пӗрлех вырӑнти депутатсене те суйларӗ. Саккун йӗркипе вӗсен йышӗнчен хула, район тата ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхне палӑртмалла. Халӗ шӑпах ҫак тапхӑр пырать. Паян Шупашкар хулин ҫӗнӗ депутачӗсем те пӗрремӗш ларӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗп хула пуҫлӑхӗ пулма пӗртен-пӗр ҫынна сӗннӗ. Вӑл Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пайташӗ Олег Кортунов. Шупашкар хулин депутачӗсен тепӗр икӗ фракцийӗ те, Тӗрӗслӗх Раҫҫей тата ЛДПР партисенче тӑракансем Кортунов кандидатурине ырларӗҫ. 42 депутатран уншӑн 33 ҫын сасӑларӗ, тӑххӑрӑн хирӗҫ пулнине палӑртрӗҫ. Шупашкарӑн ҫӗнӗ пуҫлӑхӗ тӗп хулара 1984 ҫулта ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн машинӑсем тӑвакан факультетне пӗтернӗ. Халӗ Чӑваш кабель заводӑн тӗп директорӗн ҫумӗ. Шупашкар депутачӗсен пӗрремӗш пухӑвӗнче республика ертӳҫи Олег Николаев та пулчӗ. Вӑл тӗп хулан ҫӗнӗ пуҫлӑхне Шупашкар ҫыннисен пурнӑҫне лайӑхлатас ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ. Республика ертӳлӗхӗпе пӗрле ӗҫлессе шаннине каларӗ. Патшалӑхӑн аталану шайне экономика хӑвачӗпе кӑна мар, аслӑ ӑрури ҫынсемпе ачасене мӗнлерех тимлӗх уйӑрнипе те хаклаҫҫӗ. Олег Николаев Ҫӗмӗрле хулинче пулнӑ май шӑпах ҫак ыйтусене тишкерчӗ. Демографи наци проекчӗ пулӑшнипе унта ватӑсемпе сусӑрсем валли социаллӑ центр уҫрӗҫ. Кӑҫал ҫавӑн пекех хулари ача сачӗсен таврашне хӑтлӑх кӗртнӗ, ытти ӗҫсем те пурнӑҫланӑ. Ҫӗмӗрлере социаллӑ пулӑшу центрӗ унччен те пулнӑ паллах. Аслӑ ӑрури ҫынсем кунта хаваспах килсе ҫӳреҫҫӗ. Куллен 75 ҫынран кая мар пулать пулӑшупа кану центрӗнче. Кану тесе ахальтен каламарӑм. Кунта спортпа аппаланма та, компьютерпа туслашма та е тата тантӑшсемпе пӗр чӗлхе тупса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларма та пулать. Вӗсем пирӗн ташӑ-юрӑ вӗсене питӗ юратаҫҫӗ ташлама. Шашка-шахматы выляма юратаҫҫӗ вӗсем. Алӑ ӗҫӗпе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Халӗ паянхи куна эпир пурнӑҫ улшӑнса пырать. Ватӑ ҫынсене валли те пирӗн ҫӗнӗрен пӑхмалла пирӗн ватӑ ҫынсене социаллӑ услугисем панӑ енӗпе. Ҫак социальный проект вӑл ватӑ ҫынсемшӗн ҫӗнӗ япала темелле ӗнтӗ. Вӗсем хӑйсем кунта палӑртаҫҫӗ, вӗсем паянхи куна мӗн ӗҫлес килет, вӗсем мӗнпе интересоваться тӑвас килет, мӗнле мероприятисем ирттерме. Аслӑ ӑрури ҫынсем кунта хӑйсене килти пекех туяҫҫӗ. Вӗсен пуҫарулӑхне, сӗнӗвӗсене центр хаваспах йышӑнать, пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшать. Шӑпах ҫакӑнпа уйрӑлса тӑрать те ӗнтӗ ҫӗнелнӗ центр малтанхи шайран. Калӑпӑр, ватӑсем хӑйсемех тӗрлӗ кружоксем, пултарулӑх лаҫҫисем йӗркелеме пултараҫҫӗ. Хальлӗхе 7 енӗпе ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Халӗ печи ҫинче пуш вӑхӑтра кунта килетпӗр, хам палланӑ ҫынсемпе тӗл пулатпӑр, пӗрле ӗҫченсемпе калаҫса ларатпӑр, шашкӑла вылятпӑр, шахматла вылятпӑр, юрӑсем итлетпӗр, музыка. Особенно мана килӗшет чӑваш юррисем, хам та тепӗр чухне юрлама пултарап. Алӑ ӗҫӗпе аппаланакансем акӑ ача ҫурчӗсенчи сусарсемпе тӑлӑхсем валли пукане таврашӗ тума шутланӑ. Илемлӗ литература вулама юратакансен, ҫӗршыв историне тӗпчекенсен хӑйсен ушкӑнӗсем. Черетлӗ тӗлпулуне вӗсем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ ентешӗсене халалланӑ. Олег Николаев Чӑваш Енре ҫакӑн евӗр центр пӗрремӗш пулнине палӑртрӗ. Ҫӗмӗрлесен тӗслӗхӗ ӑнӑҫлӑ иккенни никама та иккӗлентермест. Эппин ҫакнашкал лапамсем кашни хулапа районтах тумалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Манӑн социаллӑ центр алӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ. Анчах урама тухса ҫӳрейменнисем те йышлӑ Ҫӗмӗрлере. 350 ҫынна яхӑн. Вӗсене те манӑҫа кӑларман. Килне кайса пулӑшаҫҫӗ центрта вӑй хуракансем. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ульяна Пятакова, Юрий Марков. Куславкка тӑрӑхӗнче пурӑнакан Эрнст Ульданов ҫулталӑк каялла патша пулли ӗрчетме пуҫланӑ. Паян ун пысӑках мар хуҫалӑхӗнче 900 хӳре шутланать. Пирӗн тӑрӑхра ҫӗкӗ еплерех туять-ши хӑйне? Пуҫаруллӑ пулӑҫӑ кун пирки пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа кӑтартрӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче тинӗс ҫар флотӗнче хӗсметре тӑнӑ Эрнст Ульдановӑн пулӑ ӗрчетес шухӑш тахҫанах пулнӑ. Ҫулталӑк каялла хӑй ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртнӗ вӑл. Пулӑ лӗпкине Аҫтӑрханти наукӑпа тӗпчев институтӗнчен кӳрсе килнӗ. Кача пӳрнин ҫурринчен те пӗчӗкрех 5 грамм таякан вӗтӗ пулӑ темиҫе уйӑхра 70 сантиметр таран ҫитӗнме пултарнӑ. Вӑтамран 2 кило ҫурӑ таяҫҫӗ вӗсем. Малалла усрасан тата та пысӑкрах ӳсеҫҫӗ. Ку пулӑ бестер ятлӑ. Вӑл осетр йӑхӗнчи белугӑпа ҫӗкӗ гибричӗ шутланать. Ҫут ҫанталӑкра ку пулӑ тӗл пулмасть. Ӑна бассейнсенче ҫеҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Хӑвӑрт ӳсекен тутлӑ пулӑ шутланать. Тутлӑ кӑна мар, питӗ усӑллӑ та тӗрлӗ микроэлементпа пуян пулла туянакансем ӑна ҫакӑншӑн ытларах ырлаҫҫӗ. Ҫӗкӗ тахҫан Атӑлта та чылай пулнӑ. Паян вара унпа ҫукпа пӗрех. Ҫавӑнпа та Эрнст Ульданов патне экскурсие килекенсем те пур. Паллах, пулӑ ӗрчетесси тӑкаклӑ ӗҫ. Куллен тупӑш та илеймен. Шыва вӗтӗ пулӑ янӑ хыҫҫӑн вӑл ҫитӗнессе чылай кӗтме тивет. Ҫӗнӗ ӗҫ пуҫаракансене патшалӑх пулӑшу панине аван пӗлет Эрнст Ульданов. Тӗллевӗсем вара унӑн чӑнах та пысӑк. Хуҫалӑха ӳстерме грант илейсен тем пекех аван пулӗччӗ, ӗмӗтленет пулӑ ӗрчетекен. Кулленхи ӗҫ пирки манмасӑр халӗ вӑл шӑпах кирлӗ хутсем хатӗрлет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Ку пулӑмпа ҫыхӑннӑ пӑлхану лӑпланнӑ май ашшӗ-амӑшӗ ывӑл-хӗрне тӗрлӗ кружок секцие ярасси пирки пуҫ ватма пуҫлать. Халӗ ҫакна тума ансат. Хушма пӗлӳ навигаторӗ сайта ҫеҫ кӗмелле. Хушма пӗлӳ навигаторӗ сайта кашни ача ӑнӑҫӑвӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ. Республикӑри мӗнпур шкулта е хушма пӗлӳ ҫуртӗнче ӗҫлекен кружоксене кӗртнӗ унта. Кунтах вӑл е ку кружокра мӗн вӗрентнине, хӑш ӳсӗмри ачасене йышӑннине пӗлме пулать. Кунтах расписани тата тӳлевсӗр е тӳлевлӗ пулнине ҫырнӑ. Йӑлтах пӗр вырӑнта пулнӑран йӳнӗреххине е кил ҫывӑхнерех вырнаҫнине суйласа илме пулать. Манӑн ача пӗрремӗш ҫул мар ӗнтӗ кванториумра вӗренет. Ӑна питӗ килӗшет. Килӗшеҫ педагогсем, килӗшеҫ кунти аудиторисем. Питӗ хитре, питӗ ҫутӑ, лайӑх, ӑшӑ, тирпейлӗ. Ҫак кванториума эпир навигатор 21 урлӑ ҫырӑннӑ. Регистраци тухнӑ хыҫҫӑн кунта кашни ача валли сертификат илме май пурри вара амӑшӗшӗн кӗтменлӗх пулнӑ. Электронлӑ сертификат пӗр-пӗр кружока тӳлевсӗр ҫӳреме май парать. Регистраци тухма вара ансат. Сайтӑн тӗп страницинчех видео вырнаҫтарнӑ. Унтан вара ачана килӗшнӗ уйрӑма суйласа илсе заявка ямалла. Организаци представителӗ 3-5 кун хушшинче ачана йышӑнма май пурри ҫинчен йышӑну тытать. Законлӑ представитель заявка статусне улӑштарни ҫинчен системӑллӑ хыпар илет. Ун хыҫҫӑн вара атте-анне пухӑвне чӗнсе каласа ӑнлантараҫҫӗ. Ачасем вара тин занятисене расписанине пӑхӑнса ҫӳреме тытӑнаҫҫӗ. Сайтпа усӑ курнӑ ашшӗ-амӑшӗ палӑртнӑ тӑрӑх, навигатор вӑхӑта та, укҫа-тенке те перекетлеме май парать. Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополине вуншар ҫул ертсе пынӑ Варнавӑна халалласа курав уҫма палӑртнӑ. Ун ҫинчен республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Улатӑр тата Пӑрачкав епископӗпе Феодорпа тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. Улатӑр тата Пӑрачкав епископӗ республика ертӳҫине Варнава митрополитӑн пурнӑҫне, ӗҫне-хӗлне сӑнлакан ӳкерчӗксемпе паллаштарчӗ. Пулас куравра ытларах Владимир Косачевпа Александр Швец фотоӑстасен ӗҫӗсем пулӗҫ. Вӗсем чылай вӑхӑт Чӑваш Енри чиркӳсен кулленхи пурнӑҫне сӑнласа пынӑ. Ку проект ҫынсене ырра ӗненме, кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен ҫирӗпленме пулӑшасса шанаҫҫӗ курава йӗркелекенсем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗсен шухӑшне ырларӗ. Владивостокран пуҫласа Калининград таранах, вӑл шутра Чӑваш Енре те. Пӗтӗм Раҫҫейри урамри кино уявӗ кӑҫалхипе 7-мӗш хут иртет. Пирӗн республикӑран Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗпе электронлӑ документаци архивӗ йӗркелет. Ытти ҫулсенче урамри кино уявӗ ҫуллахи вӑхӑтра тата, паллах, уҫӑ сывлӑшра иртнӗ пулсан, кӑҫал кӑшӑллӑ вирус алхаснине шута илсе ӑна кӗркуннене куҫарнӑ. Ҫанталӑк сивӗтсе пынӑ май кино экранӗсене те урамра ҫакман. Куракансене Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗ хӑй патне йыхравланӑ. Фестиваль йӗркипе килӗшӳллӗн Раҫҫейри ҫамрӑк режиссерсен кӗске метражлӑ лентисене кӗртнӗ программӑна. Ҫапла тӗп хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисем тӳлевсӗрех 10 картина курма пултарчӗҫ. Вӗсем интереслӗ хальхи талантлӑ режиссерсем, унта студентсем ытларах ӳкереҫҫӗ, ҫамрӑксем, кӗске метражлӑ фильмсем. Вӗсем тӗрлӗ енпе ҫыхӑннӑ, тӗрлӗ жанрпа. Урамри кинофестиваль ҫӗнтерӳҫисене куракансем хӑйсем палӑртӗҫ. Сасӑлавра мала тухакана 1 500 000 тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Евгений Романов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.